Ma d-ruḥent ad kumansint ad keččment akk les jeunes filles bac ad plasint akk iman-nsent. Tigad icebḥen akk, des fois tigad i icemten ttarrant-tent-id ar deffir, ur ttbanent ara. C'est que timɣarin ad kumansint. Ahat kunemti ɣer deffir-nni ur la tqeddcemt ara, ɛeddimt-d ad tserbimt latay, ad tserbimt lqahwa, neɣ ḍuɛemt-d kan ad teččemt. Aha! Dɣa kemmini din. Teffreḍ deg mi kem-in walaɣ ṣṣbeḥ. Ala tiṭ-im i la d-ittbanen. Iya tqedceḍ am kem. Après teffeɣ tinna tellement tḥerres fell-as. Umbeɛd ad tkumas. Acki-kem. Tzewǧeḍ. Sɛiɣ ameddakel. Ha! Ttweṣṣin-aɣ lejdud. Tikli-agi n diri-tt. Ad hedren fell-am medden. Ala, sɛiɣ mmi ixeddem di ṣṣeḥra, ameɛna ussan-agi hani ṭaxren. Ad yuɣal kan ad nruḥ ad kem-id-xeḍbeɣ ma yebɣa. Atan sɛiɣ lḥara, snat tɣurfatin, takuzint, nqeddec akk deg-s yeɛni. Tura ma tebɣiḍ takuzint, ad txedmeḍ takuzint weḥd-m. Am nxeddem cwiṭ akka deg ufrag-nni n berra. Ar weḥriq, tibḥirt, nteẓẓu lebṣel, nteẓẓu ticcert. Dɣa ticcert-nni, Allah ibarek. I ticcert-nni, aqam tin i d-ittawi Yeḥya. Tasellawt, tiwekkiwin, kulci la deg-s. Ad txedmeḍ ɣef yiman-im, taḍuṭ. Tessneḍ ad txedmeḍ taḍuṭ? Taḍuṭ, ad telmeḍ taḍuṭ. Ɣef-as kan tura winna mačči d aɣbel. Aqbel kan, atan ad d-yas ussan-agi. D aɣezfan, d aflalay, d azerqaq, d acebḥan. Deg yiṭij, yeɛni ttruḥunt-as akka tizegzewt. Meɛni d azerqaq, yerra-d ar xwali-s. Ila daɣ wis sin-nni, ur d-yerri la ɣer xwali-s, wala ɣer imawlan-is. Mekken ɣas acebcaq yerra-d ɣer-s.